yang dua sudah menjadi satu. Juhen Riko Haloho dan Lia Aristantia Saragih memilih untuk bersama-sama menyalakan lilin. Dengan menyalakan lilin ini mengingatkan kepada mereka bahwa mereka bukan lagi pribadi lepas pribadi, tetapi mereka sudah menjadi satu. Agak lihat ke sini. Saya aman. Istrinya. Saya hitung sampai ketiga ya, biar tahu abang-abang. Tunggu ya, hitungan ketiga. Ya, boleh dibuka dulu, nggak apa-apa. Dibuka. Iya. Saya hitung ya. Ditahan biar cepat foto. Satu, dua, tiga. Tahan. Iya. Oke. Sekarang ini saya mempersembahkan kepada saudara-saudari dan jemaat sekalian, Tuan dan Nyonya Haloho. Mari sekali lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah buat saudara kita Juhen dan Lia yang telah resmi diberkati dalam pemberkatan pernikahan kudus. Silakan fotografer difoto dulu. Dua insan bersatu dalam cinta kasih Tuhan. Dai ma pacaran ni anak. Dai ma pacaran ni anak. Hamu amangboru nami, na mangaradei hamu disi. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi di amanta raja, inanta soripada, raja nami. Di na laho mambuat tua ni gondang ma hami, pomparan ni ompu nami Raja Silahisabungan. Asa mangalap tingki, mangalap tingki do hami sian hamu. Ndang ala ni gogo nami, ndang ala ni malo nami. Alai anggiat sai marpangidoan tu Amanta Debata. Marhitehon naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma anak dohot parumaen i. Alani i amang raja, inang soripada, manjalo tingki di hamu saotik, tarlumobi na maliang na malolo. Ni hajaron pasahat hamu jo tu situan na torop. Mauliate ma di hamu pande nami. Gabe ma. Sonari mula nami ma. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, baen damang ma mula-mula, las padum ma tu gondang somba. Hata na matua do na mandok, asa binuat ma inna tano liat, pinuli ma baen pinggan pasu. Hami pomparan ni ompu nami Silahisabungan naeng mangaliat. Asa Debata ma antong na mamasumasu, baen damang gondang liat i. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu ate. Laho do hita marsiolopolopan, tu andok parumaen, adong dalanta.